ngah ngiat hi manin ah, kuamah tekin zong nuamsa ngiat dingin ah lamen hang. Tuni hih bangin ah hun hoih hun manpha i ngah manin ah Topa tungah a masa penpen in ah lungdamna ko nuam hang. In ah tua ciangin ah hun zat theih nading mate hun hong pia, hun hong hon sianu tungah zong, Siamah Cing Khek tungah zong lungdamna pulak nuam ing. In ah thungen, kei zong hun zang ding cih ciang a, bangci ding hia, thungen ki-ap in ah, a diakdiak a pen a pualam khawng ah i kam a tam zuazua sam hang a, pulpit tung i tun tak ciang a pen kilau in kieksai veve i ciang a mate. Tua dan a ka hih ding pen lau penpen in, Topa aw, nangman hong ompih in, bang pulak ding ka hiam hong theisak in ci ngiat in ah thu zong ngen in ah ka ki-ap a, Topa in ah ka thungetna ah kei le ka innkuan a dingin ah zong Topa aw, kisam na sak thu le late hong hilh in, hong theisak ngiat in ci-in ah ka ki-ap a, Topa in hong phawksak thu tampi takte tuni in ah ei teng in ah lungngai khawm kha ding i hih manin ah Topa min ka phat hi. A masa in ah i vek khempeuh in ah ding photphot ni in ah KG te action song hih la pen ka sak tak ciangin ah manlek bang ka mitkha luai den e. Bang hiam cih leh a KG naupangte, sangpite neu lai-a a uk pen hih la pen hoihsa mahmah e. Hoihsa mahmah in ah zui zo le hang pen ei a dingin ah a hoih mahmah mate. Lai Siangtho sim, nisim thungen sa in ah, hiangin ah kizui zo het lo. Nisim in Lai Siangtho kisim zo lo mate. Thu kingen zo het lo. Ahi zongin ah tuni khatvei sa in ah hih bek tawh i ciah in ah i zui nak, i nuntakpih nak le zong thupi khin mahmah hi ci-in ah gen nuam hi. I vek khempeuh in dingin tua action pia photphot ni ei guai. Lai Siangtho sim, nisim thungen sa. Lai Siangtho sim, nisim thungen, nisim thungen, nisim thungen. Lai Siangtho sim, nisim thungen, na khang toto ding. Na khang toto ding. Na khang toto ding. Lai Siangtho sim, nisim thungen, na khang toto ding. Lai Siangtho sim lo, nisim thungen lo, na kiang suksuk ding. Na kiang suksuk ding. Na kiang suksuk ding. Lai Siangtho sim lo, nisim thungen lo, na kiang suksuk ding. Vekpi tungah lungdam e. Hi sa ngiat e maw, hih la pen. Lai Siangtho sim lo, thungen lo a i om tak ciang leitung thu le la tawh kibuai in maw. Pasian kha thu ah i buai in Lai Siangtho sim in Topa aw i ngaih tak ciangin ah i lungsim i khate zong hong nosuah in ah hih la pen manpha sa mahmah ing. Ki-apna no khat nei ni. Lungdam ung Topa, tuni sun tawntung ka sepna ka bawlnate uh ah nangman nong kem a, tuni in nangma ompihna hangin nangma thunungtate pulak dingin Topa, hih tengah ka kisak laitak un Topa, nangma Kha Siangtho ompihna hong ngahsak ngiat ta in. Kul le kitangsam na sakte Topa, nangman hong genkhiasak ngiat ta in. Nangma lampihna, nangma makaihna nuai-ah na tanu nong zat ding utin Jesu khat bek na min siangtho suangin ki-apin thu kong ngen, hong hehpih in Topa Pasian aw. Amen. Tuni in ah bang thu lungngai khawm leng ut ki hiam cih leh, Pasian upna tawh i san i ngah thuphate teci pang ni, ahih kei leh lungdam ko ni, ci-in ah hih thu kong teelkhia hi. Bang hang hiam cih leh, thu ka nget tak ciangin ah ka san thuphate, Topa kiangah ka nget ka ngah thuphate, upna tawh Topa aw ci-in ah thum in tau in ka nget thuphate, lungdam ka ko kik lohnate pen tam lua mahmah in, tuate tungtawn in ah Topa in hong phawksak kik ahih manin ah hihte hih thulu in ah hong teelkhia hi ing. Tua ciang a kei pen ka pau ciang pau daidai ka hih ciang a, nomau mah in mate nong na leptuahsak un. Yangon ah ka om lai un ah Kam Mung pen amah tan 10 a on tak ciang a amah sayente deih e. Amah sayente deih in ah Yangon inn ah phone set. Tua laitak pen amah sayen teng a bang teng ka ngah tak ciang a, ka inn phone uh la sia. Ahih ciang a kei zong ka vengte uh kiang ah pai in. Tuate kia pen tam hong la pian e maw. Tua ahih ciang kei zong ka ngen nop teng gen zulzul in ka phone khia ziau. Lawmpan pen na tel vet lo dan ahi ve. Inn a tun ciang a a pa kiang a, ai a le soi, pau dadai, pau dadai na phone khia, ci e maw. In tua dan a pa ken ka gen nop teng gen ziau in a man pen na na tel vet lo maw. Tua dan ahi lo nading in a no a zak dan mate a ngaih dan hong siam zaw un ci in a gen nuam ing. Thubulphuhpi ding in a Luka a lian, Marku a lian 5 a neu 21 panin a 43na le Luka a lian 8 a neu 40 panin a 56na kikal. Hih thute, hih munte i et tak ciangin ah, kum 12 sung tawntung siluangna numeinu thu le kikhopna ukpipa tanu mate, a sihna Topa Jesu in ah a thawhkiksakna tangthute kimu thei hi. Luka a lian 5, Marku a lian 5 a neu 34na ah, Jesu in zong tua nu kiangah, ka tanu aw, na upna in nang hong damsak zo hi. Cidam suak inla lungnuam takin va ciah in, a ci hi. Hih thu pen, hih tangthute pen i theitheisa zong i zakzaksa hi in ah, Topa Jesu in ah leitungah hong pai lai-in, leitungah hong vak lai-in ah, misite thosakin, cina damsakin ah, khelbaite lam paisakin, mittawte khuamusakin ah, Topa Jesu in ah na lamdang tampi tak a sepna pen i theisa, i muhsa hi. Hi in ah, tuni in ah hih ka teelna sungah, Marku a lian 5 neu 21 panin 43na sungah, kikhopna ukpipa Jairus tanu pen si dektakin ah gimin a om tak ciangin ah, Bethsaida nitumna lamah Topa Jesu a nungzuite le mipi tampi takte in ah Topa Jesu thungenna, a na lam bawl, a na lamdang bawl dingte ngak in ah a omna uh sung panin ah, hih kikhopna ukpipa Jairus in ah a tanu a sih dek taktak ciangin ah Jesu khephungah hong bokin, Sia aw, ka tanu in cina in ah si dektak hi, hong pai inla na khut tawh hong lawnsak lecin amah dam ding hi, ci-in ah upna tak tawh a nget tak ciangin ah Topa Jesu in a nungzuite mah tawh amau lamah va zuan in ah, a inn uh, a inn lam uh va zuan in ah a paina ah, tua a pai kawm un ah lampi ah kum 12 sung tawntung siluangna nupinu tawh na na kimu kha hi. Tua nu pen a dam lo zaw kum 12 bang phata in ah a nuntakna pen tuahsia le hamsia kisa mahmah ding. Kum 12 sung tawntung siluangna natna nei i cih tak ciangin ah, tuni in ah ei nupite kum 12 ci kei ni, kha khatin ni thum ni nga sung bek pen zong kigim mahmah hi. Tua ahih manin a nuntakna sungah kum 12 ahih manin beidong kisa mahmah ding hi. A neih a lam khempeuh bei-in zato ah kilak khinin, ahi zongin ah a natna ngei mah na kik hi, ci hi Lai Siangtho in. A lamen nading khat zong om nawn lo, beidong kisa mahmah in a om laitakin Topa Jesu in ah cina a damsakna, misi a thawhsakna, khelbaite lam a paisakna thu a zak ciangin tua in amah adingin lametna thak khat na guan hi. Amen. Tua in amah adingin lametna kong kihonna hi. Tua ahih manin tua mipite, mipi kiphu nainai mite lakah ahihna bang tawh namtui in zong i um dia, namtui zo nawn het lo ding ahi ve maw? Kum 12 sung tawntung siluang natna nei ahih manin a tha zong zawngkhal mahmah dingin lamen hang. Bei mahmah ding e, tha bei mahmah ding. Nupite'n pen tel mahmah ding hi ve maw. Zong namtui khol lo ding, a lungsim zong bei mahmah ding. Ahi zongin ah Jesu a puanmongte beek va lawng kha leng, hih hun sung beekin ah ken hamphatna va ngah kha kei leng ci-in ah amah zong a thaneih zah san ngel ding ahi ve. Mipite kawmah hong kiphu in hong pai tak ciangin Jesu puanmong teep khatvei a lawnna tawh a natna khempeuh dam hi. Halleluiah. Tuni in ah i natna, i lungkhim, i sinkhimnate Topa khephung zuan lehang Topa in hong damsak thei lua hi. Topa kiang kiko peuh leng mihingte lamet nading khat zong om nawn kei ve aw. I hih theih nading khat zong om nawn kei ve aw. Topa in sem thei hi. Amen. Topa in hih thei hi. Tua hi Topa in ah ama khephung i zuat ding, upna le i lungsim takpi tawh ama kiang i nai ding Topa in hong deih hi ci-in ah hih munah kimu thei hi. A damna pen, tua nupinu a damna pen Pasian vangliatna upna tawh a letcinten manin a ngah thupha hi. Tuni in ah upna tawh Topa kiang i zuat nak leh Topa in ah i lunggimna, i singimna, i kisapnate khempeuh hong damsakin hong vengsak ding hi ci-in ah hih mun panin gen nuam hang. Tua nupinu a dam khit ciangin a thupha san a mangngilh loh nading Topa in deihsak hi. Damta. Hih munah Marku a lian 5 a neu 30na panin a sim nuam hang. Jesu in ama sung panin a vangliatna a paikhiat lam phawk pah ahih manin mihonpite lakah khua dakin, "Kua in ka puan hong lawng na hi uh hiam?" a ci hi. A nungzuite in, "Mihonpite in nang hong nencip lam na thei hi. Bang hangin kua in hong lawng ahi hiam, ci mawk na hi hiam?" a ci uh hi. Ahi zongin amah in a lawngte a theih nadingin Jesu khuadak kawikawi lai hi. Tua numei in ama tunga thupiang thei ahih manin laukawmin hong pai-in a khephungah hong bok a, a thupha khempeuh ahi bangin a hong gen hi. Jesu in tua nu kiangah, "Ka tanu aw, na upna in nang hong damsak zo hi. Cidam suak inla lungnuam takin va ciah in," a ci hi. Tua nupinu in ah Jesu puanmong teep a lawn khit tak ciangin, a dam tak ciangin ah, aman pen nungkik sawm lel ahi ve maw. Topa Jesu te amah Jairus tanu damsak dingin ah amaute a inn lamah mipite tawh a pai laitakin, hih Lai Siangtho sung mah ah tua tak ciang Topa Jesu in ah, "Ka vangliatna ka sung panin ah paikhia hi," ci hi. "Ka sung panin paikhia hi," ci. Khawl in ah a damsaknu a theih nadingin khuadak kawikawi hi ci. Tua ciangin ah tua nupinu in ah laukawm lingkawmin Topa khephungah hong bokin a thupiang teng khempeuh a ngen tak ciangin ah Topa in ah, "Ka tanu aw, na upna in hong damsak hi. Cidam suak inla lungnuam takin va ciah in," a ci hi ci hi. Hih munah amah in ah a dam khit tak ciangin ah nungkik sawm hi. A damna pen teci na pan sawm lo, lungdam koh ding na sawm lo hi. Tuni in ah nang le kei in i dam lohna pan ahi zongin, i lungkhamna pan ahi zongin ah gualzawhna i ngahnate, Topa kiangah upna tak tawh ama khephung nai-in i ngetnate, tuni in lungdam i ko kha hiam? Ute naute, kei maw, ka lungdam ko ding tam lua in, ken maw tuate pen Topa kiangah khukdin thu ngen kei, thum kei mah veng aw. Ahi zong Topa kiang lungdam ka ko ding phawk kha lo. Lungdam i ko pan ding Topa'n deih hi. Miphak 10te Topa Jesu in ah a damsak ciangin khat in ah lungdam ko kik ahi ve mate. Samaria mipa in, namdang mipa in lungdam ko kik hi. Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, khat bek in Topa minthanna sem hi. Khat bek in Topa kiangah lungdamna ko kik hi. Tunin i ngah lungdamna, lungdam ko kik ding Topan tampi tak deih hi. Kei ka nuntakna sungah lungdam ko ding tampi tak om ka cih mah bangin ah lungdam kohna tawm gen nuam ing. Ko nupa zong ka kiten zawh uh kum 3 bang ciang mah in ah zong ta a kinei pan hi in ah, kei bang ta deih lua kisa, thu ngenngen, Topa aw, ta hong pia in, sunin zanin ka lup thunget, ka zingthawh thunget pen thu ngen den. Tua khit tak ciang ah koi bang dan khawm ka hiam cih leh, naupai di dan khawng kineih kai ve. Kei le kei a maw, limlang mai khawng ki-en in ah naupai dan khawng kineih e. Thu ngen kei. Topa in ah ka thungetnate uh hong dawng in ah sangpi mate hong pia takpi. Tua tak ciangin ah sangpi ka neih khit uh tak ciang ah zong ki-at kai ciang a, tua laitak bang pen ki-at in ah hih i Kingsil ah ka om laitak uh hi in ah, ki-at in ah inn pen amau kah lei nga ciang ahih leh, kilele tuak, kahto tuaksuk hi lo ding ci ahih ciang a, hih a mong ah pen lupna hong bawlsak, sangpi pan bawl in ah, tua ciang a, a mai ah bel kongkhak lutna bel zunbuk om sam ci leng, tua teng ah om in ah, ka ki-at ka ciah zawh ni thum sung bang pen kei pen gim cih tak a gim. Ahi hang a pen siavuante in ah dam ta teh ci a hong ciahsak in, lamsiau khawng pen ka ki-atna pen na sa lua kisa, lamsiau khawng ah hong paipih uh ciang a pen ei na sa men kei le hang a kineih bang a ngaihsun lai, ka sil la tom, ka heh la suak. Tua bang a inn ah ni thum sung bang ka om khit uh tak ciangin ah appointment ding hong hi kik e. Appointment ding hong hi kik in ah, tua le ka u, tua laitak pen ka u Dimte tawh ka inn uh pen nih khawng bek i hong hal ahih ciang a ka u in hong paipih. Tua hih teng pan hih i kongkhak tan zong hi lo ding ahi ve maw, khan. Tua kikal ah hih teng pan a ka zon a suak pen mah ciang dong zong a tun zo nawn lo kai ve. In si cian ci in ah, mah teng ka tun ciang, appointment ka tun ciang emergency room ah hong paisak pah uh ahi ve siavuante in. Hong paisak pah in bang ci a, tua a lawngpite sungah zong hong lutsak e. Hong lutsak in kei bel gim cih tak mah gim. Amau bel a lauhna uh ah bang hiam cih leh hong atna uh sung panin ah, pat peuh mate bang khat peuh cian khai tam ci amau tua lunghimawh. Tua na hi lo zaw in, sikhalpi cian dan ahi ve. Tua a si a zan nading ah pen, a hih nading ah zatui hong piak uh tak ciang a, amau a kaikhe piau si pen nai 6 a khan ding hong piak uh hi leh kei pen nai 4, ka nek zawh nai 4 hi leh kei tau ta. Gim cih tak a gim kisa e. Tua laitakin ah, Sia Pau, Tung Za Pau mate, amah pen kamphen a hong pai in ah, aman, "Nuam, tu na natna lawng in la maw?" Ai, "Dam zo, dam zo, Jesu min tawh dam zo, dam zo," ci. "Upna tawh na bup la lak lel le cin dam lel ing hi te aw," hong ci e. "E ziau se nang aw," ci e ken maw. Ahi hang a ken zong bang ci, "Dam zo, Jesu min tawh dam zo, dam zo, dam zo," ci e. Upna tawh la la, pulak lak e. Ka pulak lak takte zatui zong ne, siavuante zong hong bawl mah maw. Ahi hang ken pulak lak in Topan damna hong pia takpi e. Ute naute, tuni-in ah Topa hoih hi ka innkuan sungah i cih khawng maw, i cih luat ding e, upna tawh pulak ding e en. Tua in Topan innkuan sungah ama hoihna tawh hong tuam pah ding mate. Topa hoih hi ka nasepna, Topa hoih hi ka sangkahna, i kam tawh pulak ding Topan deih hi. I kam pan a a pusuak khia thute pen, tuate pen bangci dia, Topan man neisak takpi mate. Piansakna, Piancil Lai Siangtho Pasian in zong piang hen, piang hen ci-in ah tua mah banga piang hi. I kampauna, i thupitna mate. Tua mun pan lungdam ka koh ding hi napi-in ah lungdam ko lo. Tua zong tua Sia Pau hong genna ka gen bang pen tua ka gen cilna hi ding hi ve tengah. Ahi hang mangngilh vel lo kai ve. Kei pen tua dana Pasian in thu ngen, ka lungkhamna om leh pai in maw, gilkhial in maw, thu va ngen thei. A hiang tua pen ngah khin leng maw, phawk nawn lo kha pahpah. Hih kum 12 siluang natna a nei nu mah tawh a kibang phial kai ve maw. No, nau so kha zel hi. Lalang ka neih leuleu uh tak ciangin ah, kum 3 bang ahi tak ciangin ah, a pau pen lawmpa hong pau khol lo. Ka lung pen himawh mahmah, himawh mahmah in ah, hih speech therapy a zong siavuante ni khat hong paisak ahi ve. Ni khat hong paisak mah hi in ah, tua tengah ka pai uh tak ciangin ah hoih lel hi ci. A hiang ah a family siavuan nu tawh va kimu leng pen, tua teng mah na ho kik lai in, na pai mah kul lai ding hi ci. Ka lungkham mah ci a kham, thu ngen kei, ngen zel kei le kei ah am kei liang, zato pan ciah leng ka lungkham kei. A hiang Topa in hong pau theisak tun bang kam tam kisa mate. Mangpau Zopau tawh pau kei, i pau bang kituh zo lo liang kei napi in, lungdam ka ko hia? Ko lo. Topa in ka thungennate upna tawh ama kiang pan ka san thuphate, nang le kei amah teci dingin ah Topa in hong deih hi napi in ah lungdam ko lo hi. Tua ciangin ah Rosie, Niang Dei Cing hong piang leuleu in ah, Niang Dei Cing ka neih leuleu uh tak ciangin ah, a dang mate hih i le nuai ah hih dan ah a dang aw khat na khat om hi ven maw. Tua pen a mai neh lua hi. Ka suah uh tak ciangin ah zato sungah pen, tua nau suahna khan ah pen bel ai le nawi tep ziahziah amah. A hiang a, ei i suah khit tak ciang room a tuam hong pia hi ven maw. Tua hong piakna pan a pen lawmnu, lawmten, lawmnun pen an ne nuam nawn vet lo, nawi zong tep nuam vet lo. Tua pen hong ngaktu napi uh khat nu na pen, bangmah ci kenteh, dena tampi tak ne i ciang a hoih lel inteh ci. A den ciang khat nu hong pai leuleu in ah, a bang na tanu tutan ve an ne lo, bang ei a lung, bang lunghimawhna om ding ci ngaihsun ve hong cing tawng leuleu e. In a den ciang a, en kei in a hang ka piak kei hang, nawi ka piak hang la ne lo, a nawi thawlte ka piak hang la ne lo. Tua bang a om. Tua ciang, tua tawh siavuante in hong ciahsak. Nau suak, i suak khit tak ciangin ah family siavuante tawh ho leng bel a sawt lo ah appointment hong pia pah hi ven maw. Tua pen a zing a thai ciang ah appointment hong pia pah. Appointment hong pia pah in ah, tua le kei zong hi ah family siavuan nu kiang ah i an ne lo, tua bang dan ah ne nuam lo hi, nawi zong ne nuam lo hi, bang lo hi, na nawi pai lo hiam ci. Pai lua kisa ka tun uh ciang ka lawmpan belpi tawh bawng gu bawng mei a huan zikzek, tuate kinei ciang pai lua kisa maw, a leng hi mai. Tua pen lawmnu pen ne nuam vet lo ahi pia ei ciang a, siavuan nun hong et tak ciang a, hih a dang a hih aw khatna pen maw, a mai neh lua hi hong ci. At kul ding hi ci. Ha? Ka dip ko lua, lau lua hi ta. Tua hi leh siama aw, bang lauhuai pen ding hiam ci. An ne nuam lo ding, an ne thei lo ding maw. Zong pen pau lo thei a om kha thei hi hong ci. Ka dip ko lua, kap pah, ka khitui luang pah, Topa bang hang kei ci ko kei ta. Inn ciah ka lawmpa kiangah phone set in gen in, kei bel ka khitui tawh kidim hi ta. Tua ciah amah bel kiaktan in ah, hoih lel in ci ei, bangmah ci kei inteh, bang kap kap hong ci pong maw. A hiang kei pen ka lungsim bei lua, ka cih nading thei lo. Tua teng pan ah a siavuante, tua a zatopi ah tua tawh kisai siavuante ho in hong ci ei ciah, tuate ho, ka ho tak ciang ah a sawt lo in ah, tua teng ah hong paisak pa in ah, hamsa sak kei e, amau hong atsak ziau in ah, tua tawh hong hoih e. Hong hoih in, tua khit zawh ciang ah, Topa aw, nong damsak le zong lungdam hong ko ding hi veng aw, ci kei mah veng aw. Ka kona ko vet lo. Kei bek men lungdam ko lel zel e. Tua bang a om. Tua ciang ah siavuante mah in ah bang ci lam ci leh, a lungtang hat kei ci leuleu. Niang Dei Cing a family siavuan nun. Tua hong ci leuleu in lungtang siavuante tawh zong kimu in ah, nih vei a kimuhna ciangin ah, a khat veina ah pen om lai ci in ah, a nih veina ciangin ah, hoih hi maw, normal ta hi hong ci in ah. Hihte pen ka genna ah bang hiam cih leh, tuni in ah ka tate dam lohna a gen a pulak ka hi kei a. Hih bang hun ka tuah tak ciangin, siavuan hi lo ka hih manin, a neipa hi lo ka hih manin, Topa aw ci-in ah kiko napi ing in, Topan ka thungetnate hong dawngin, zato ah siavuan siamahte khut sung panin Topan damnate hong pia napi in, ahi zongin ah ken lungdam ko lo hi. Tuni-in Topa kiangah i nget thuphate lungdam i ko ding Topan deih hi. I san thuphate Topan lungdam ko ding deih hi. Hampha mahmah hi ve ei hi tengah. Tu nuamsa mahmah mate. Zikhet ta hong leng nek ding om lele. Zingsang tho na sem nitak cidam taka i ciah theihna zong Topa hong kepna. Lungdam ko ding tampi tak om napi in ahi zongin ah i lungdam ko dingte a mangngilh kha dente i hi hi ci-in ah gen nuam hang. Bang hang hiam cih leh lungdam kohna tawh Pasian min a thangsak ding teci a pang dingte hi hang. Upna tawh thu ngen hang a, i upna hang mah tawh eite vangam a lut ding i hih manin, tuni-in ah i san thupha, i san upna, i san hamphatnate mite kiangah, a thei nai lo mite kiangah teci pangin ah a genkhia dingin ah Topa nang le kei hong deih hi. Eite tuahkhak thute teci panna pen bangzah takin ah muibun hiam? Mate, en i tuahkhak ngiat thu hi ven. En i sankhak ngiat thu hi ven. Ei i lungkim laitakah ei i kikona hi ven. Tuate en i hopsot tak ciang hihte in ah bangzah takin ah muibun ding hiam? Isaiah a lian 43, a neu 12na sungah, note lakah pasian dang a om ma-in honkhia-in pulakin na gen, ka genkhol hi. Tua ahih ciangin note pen keima teci na hi uh hi, ci. Pasian dang a cih tak ciangin ah milim biakna ahi zongin, tuate om ma pekin ah Pasian in ah nang le kei pen ama teci dinga hong deih hi. Tuni-in ah i san upna, i san lungdamnate, upna tuate a thei nai lo, a ngah nai lo mite kiangah a gen kik dingin Topa nang le kei hong deih hi. Miphak 10te a kidamsak ciangin Topa Jesu in ah, sim ni maw, Lai Siangtho mun zong, hun zong om lai le lai ciangin ah, Luka a lian 17na, a neu 11na pan hi in ah, Jerusalem khua manawhin Jesu a pai laitakin Samaria le Galilee gam kikal tawnin a pai hi. Khuaneu khatah a lut dektak laitakin miphak 10 in a dawn tuah uh hi. Jesu tawh a kigamla munah ding uh a, nakpi takin kiko in, "Topa Jesu aw, kote hong hehpih in," a ci uh hi. Jesu in amaute a muh ciangin, "Pai unla, siampite va kivelsak un," a ci hi. Amaute a pai uh ciangin lamkalah a dam uh hi. Amaute sung panin a dam lam a kitheih ciangin khat hong tai kik a, nakpi takin Topa a phat hi. Tua ciangin Jesu khemai-ah bokin a lungdamna a ko hi. Hih mipa pen Samaria mi ahi hi. Tua ciangin Jesu hong paukhia a, "Mihing 10 kidamsak hi lo ahi hiam? A dang kuate koi lai-ah om ahi uh hiam? Bang hangin hih gamdang mipa bek Pasian tungah lungdamna a ko dingin hong kileh ahi hiam?" a ci hi, ci. A dang kuate koi-ah om hiam, ci hi. Tuni-in Topa hong piak thupha, Topa hong piak cidamna, Pasian hong hehpihna hanga na san upna gupnate, upna tawh na san gupna thute Topa in teci a pangkhia dingin nang le kei hong deih hi. Damna Pasian kiangah na kikonate nang lungdam a ko kik dingin Topa nang le kei hong deih hi. Topa hong hehpihna, hong itna phawk tek ni. Pasian hong kikholhpihnate simkik ni. Mate, i nuntaknate, Pasian hong kikholhpihna, hong ompihna, hong tonpihnate lungngai kik leng. A beisa i nuntaknate lungngai kik leng. USA ate lungngai nai kei vo, Malaysia ate lungngai leng. Topa hong ompihnate i lungngai ding tampi tak om hi. Hamsatna tampi takte sung paninah Topan a nuam mahmah ngam hong tunin, i nek ding i dawn ding kitasam zah lo zah dongin i nuntaknate Topan hong lamsang hi. A lum deih lecin tun heater ci mah, aircon ci mah, i za ngeina za ngei vet lo e maw? Ban kat cih khong theih ngei takin, USA ka tun cil a siapa tawh ka unau uh a ban kat, siapan ban kat bawl a, bawlpih e, bawlpih in ka ciah kik uh tak cianga pen, ka sum zat dia le tun ka sum om lopi ci. Siapan bang na ban kat a om kei ci e. Ka cih nopna bang, ban kat cih khong i theina thei vet lo i ve maw? Tun Kawlngam ah zong heater thei zong om kei lai vak inteh. Aina, ei khua dam pian ei ci leng, koi na heater hong dih veu vua. Khua lum pian ei na aircon hong dih veu vua. I thupha sante lungdam i ko ding tam lua, tam lua ute naute. Topa hong kepna, Topa hong tonpihna lungdam i ko ding nisimin a om hi. Late nambat 116, tang 12na sungah, kei tungah ama thupha tampite tung, Topa tungah bangci thuh ding ka hi hiam? Tuni-in ah Topa hong piak thupha, Topa hong piak damna, Topa hong piak nopsaknate ama kiangah bangci thuh ding i hiam ci-in ah gen nuam hang. Inah, tuni ka gennate a mate, genkhelh om leh Jesu min tawh hong maisak unla, tua ciangin ah mate, a kilawm lo khawng ka zat khak, ka pau khak om leh zong Topa min mah tawh hong maisak un. I nisim nuntaknate, a beisa hunte lungngai kikin Topa adingin teci pangin lungdam a ko zo tek dingin, ama kiang a nai zo tek dingin mimal kim Topan hong pia, thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in ah i kisap ciangin Topa khephung zuan ding hang a, Topa aw, kei hong lawng in, nangmah lawnna lunggulh ing, nangman hong damsak in, nangmah adingin hong zang in ci-in ah Topa kiangah zong i kiko thei hi. Tuni-in milim bia i hi kei a, a nungta Pasian i biak khak manin a hampha mite i hi hi. Tua ahih manin Topa kiangah kiko ding hang a, Topa lawn ding ngak ding hang a, ama min a thangsak dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. I vek khempeuh in ah dingin ah i hih la sakhawm ngeingai nei tawpna la dingin ah, tua khit ciangin ah, ken tawpna thu ngen ningin tua tawh i hunte mansak hi.